Зындгонд экономист ӕмӕ публицист Цӕголты Георгийӕн Дигорайы байгом кодтой бюст. Ныр не хсӕн нал ис дыууӕ азы, фӕлӕ цы стыр фӕд ныууагъта зонады, уый цӕрдзӕн ӕнусты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гугкаты Иринӕ. Ацы мадзалмӕ Дигорайы цӕрджытӕ ӕмӕ Цӕголтӕ ӕнӕхъӕн мыггагӕй тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Зындгонд публицист ӕмӕ экономист, Мӕскуыйы ӕппӕтадӕмон университеты профессор, Уӕрӕсейы дунезонынады наукӕты ӕмӕ ӕдасдзинады Европӕйаг академиты уӕнг Цӕголты Георги йӕ архайдӕй стыр фӕд ныууагъта зонады. Кадджын мадзалы архайдтой ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, Цӕголты Георгийы хӕстӕджытӕ. Я была очень дружна. Ӕз тынг хорз зыдтон Цӕголты Георгийы, куы-иу ссыд Ирыстонмӕ, уӕд-иу ӕнӕмӕнг фембӕлдыстӕм. Фӕндыдис мӕ, цӕмӕй нӕ Ирыстоны экономисттимӕ йын уа бастдзинӕдтӕ, семӕ фембӕлдтӕ, ӕмӕ сын-иу дзура экономикӕйы къабазы ногдзинӕдты тыххӕй. Цӕголты Георгийы фыд Николай дӕр уыд ахуыргонд, зындгонд экономист, уӕдӕ йӕ фыдыфсымӕр дӕр адӕмӕн ӕнӕзонгӕ нӕу. Революционер уӕвгӕйӕ архайдта, цӕмӕй Цӕгат Кавказы республикӕтӕ хаст ӕрцӕуой Советон Цӕдисмӕ. Афтӕмӕй Цӕголты Георги йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕры аууон нӕ баззад, рауадис дзы номдзыд ирон лӕг, зындгонд ма у раст фӕсарӕнты дӕр, куыста Америкӕйы, Франци ӕмӕ Чехийы. Где бы он ни был, Кӕмдӕриддӕр куы уыдаид, уӕддӕр ын ӕнӕмӕнг уыд Ирыстонимӕ бастдзинад. Алы райсом дӕр-иу хъуамӕ ӕркастаид газет «Северная Осетия-мӕ». Стӕй-иу арӕх дзырдта амы уарзон адӕмимӕ. Ам нӕ фыдӕн бюст кӕй байгом, уый нын тынг ӕхсызгон у. Бирӕ чингуытӕ, ахуырадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ монографиты автор. Уыдонимӕ ма сӕдӕгай наукон уацтӕ ныффыста экономикӕйы ӕмӕ политикӕйы къабазы ахсджиаг фарстатыл. Цӕголты Георгий не хсӕн нал ис ныр дыууӕ азы, ӕмӕ кӕд йӕ царды фылдӕр хай Мӕскуыйы арвыста, уӕддӕр йӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр уыд ам йӕ адӕмимӕ, йӕ чысыл Ирыстоны. Гукаты Иринӕ, Дзагуырты Батрадз, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.